Re bone ho etsahalang kae? Ejo, wena, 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 ke go zaisa. Tshaba le wena man. O zai. A o tsena ka iya gape. Ke re mfana o tsena ka iya. O go batla. Solo bua mutwa. Solo kwalela thina namakhamera. And di kamera di tsamaye, di tsamaye mo jarateng. Baby ba bulela gate ba tsamaye, ba bulela gate ba tsamaye. Di tsamaye masepa di camera tse. Wena ko rate wena, o rata mang? O rata mang? Baby wa utlwa reng wa mo Eh, boss. tlohela? Wa mo tlohela baby. Ah, a re. Tsamaya a re ye. A re ye, tsamaya. Mara o utlwa kgutlela ko o ke a tseba o na le tjhelete. Next, Shem, next, baby. Ke tlo tshwara se. Sebe ke tlo tshwara. Sebe ke tlo tshwara. Sebe ke tlo tshwara. Sebe ke tlo tshwara. A go tirisana le ena mo letsatsing. Go fisa sa tsamaya. Wena jiko. Wena se ba bua mutwa. Ma still carry it. No And problem, man. Nna santsane ko and wa fisa. Eh, ke tlo amohela wa style sa hao. Jwale o tsamaye le bona hobane. Ka mokgwa o kentse style, ke tlo dumela nna style Eh, sa ha hao. tsamaye ke rena. Ha ena Ha flow. tsamaye ke rena. Ah, ba. La monyaka ha tswa tsamaye ke rena. Ke motho wa rena o hantle hantle re tlo lata ena hantle hantle. O tswa le bona? Yeah. Wa hae. Itswa. O re tlo o fa tjhelete itswa. Eh, tswa. Hai. Eh, tswa. Itswa. Hai. Samuel, se wa o bula mo khanna. Ke sala le motho wa ka. Ke sala le motho wa ka, baby. Itswa o tlo o fa Sa tsena tjhelete. ne. Sa tsena. Ana bophelo ba Ha na motho o na le rata o tsena mo. Nna latile wena, e tswa. Itswa o re o nyaka o ntsha ko dating itswa. Hai, baby wa dumela. Ha o tswe. Next. Ba Le ka nna se o dating go bua ke tlo go bala leo. Oh, dating wa nyaka o ya. Eh, ka nyaka. Go ra re bare ya hao ha o ntse di. Wena pila pila o nyaka o ntshwarisa ne. Eh? Motho wa hao ha o ntse di out ne. Ah, o ke skepsele fa modimo fela. Ke tlo o bolaya Seth. Wa rata le wena ba re skep Ke motho wa ka o nrata ka mokgwa wa ka. Wena ko o bolaya o utlwe. O utlwe. Ha re Tsamaye tsamaya. mo wena, Sa tsena tsamaye. mo. A re tsamaye. A re tsamaye. Re tlo o bolaya Seth. Le tsamaye, le ba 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 tlo tsamaye tshwenya. di ba di kamera ba tsamaye. Eh, boss wa khanna wena o nnetse bula mo khanna. Eh, boss wa ka. Khale ko khalema wena. But lona le dichomi like why Ah, le sa ena flop. utlwana like why? Ha ena flop, e tsisa Why le nna o o itaise jela ka chomi ya hao motho wa hae? Ha mpotsile. Tsisa le nna o itaise ka moo, e tlo ntsana go empola ka mo morao. Ko o bolaya nna Sa Seth. Why o jela O motho? mpha Sa fela. etsa tsa dintho. Wena, a tsamaye baby. Ha la tsena mo hape ne. Ha o tirisana le nna. Mokene. Jwale A nna re latile dating. wena. Ke nyaka wena nna ebile. Ke nyaka A wena. re dating. Re a go Wa tima tlo Re a go mama ka re o ja pela. Tlohela kota ya 12 rand. Nna ke nyaka wena, ma o tsamaye. A tsamaye wena se. He bane re di. O tlo o jesa kota ya Tsamaya 12 rand. wena, Ka re ra roko mama ka re tla mo ra roko mama. A re dating. A re dating, A a re tsamaye. tsamaya ra dating. Eh. Ra dating. Wa ntsela di camera, wa ntsela di camera. Wena, wena, no le mpotsa dilo tse di so wena. Ke le wena ka go tla style. No tla find out. Hao. Ke lekile. So wena di camera ke tsa eng? Eh, a nke ke kwalletse bona batho ba gore ba tle ba kgone ho nthusa ho kry-a Why tlamehile ba kwalle? Ba ile thusa ka eng batho? Nna nke ka pallwa ke le wena. Mara at least bona ba nthusa. O bala ke motho wa hao, o bala ke motho wa A hao. bala ke motho wa ka, bala ke motho wa motho wa ka. Ke kgone a ke tlhaloganye motho wa motho wa ka. Mokgwa e feng? Eh. E feng ke mone go ntsha ntho e sharp ne ke ile o nna teng. Ah, re- Ba ne ka ga o bethe ko teng. Ke ba thabile, wa itse le wena. Ke ire bjang o sa nkgotsofatse? O ba ke sa thabe. Ke ba ke sa thabe. Bola re tsamaye. O tsamaya le mang? Bola re tsamaye. O tsamaya le mang? Le nna? A re tsamayeng ra roko mama sa re tsamayeng. Hai, nna ke ko. A re tsamayeng tlohela motho le motho o tlo o jesa kota ya 12 rand a re. E sharp ko ta 12 rand. Ena isiphatho se sena le balloon fela. Eh. O tlohele burger, chicken burger, ena le bacon. Awa Miguel, a e tshwanele kota 12 rand. E sharp ko ta 12 rand. A tsamaye. E sharp ko ta 12 rand. Eh, yo. Thabe. Okay. Okay. O ya le nna? Yeah, la dating. Eh, ke ko. La dating. Eh, ke tsamaye le ena. La dating. Ah, ke tsamaye le ena motho. And le lona le tsamayeng, le tsamayeng. Re tsamaya le wena. Le ya kae le nna? Dating. Hai. Hai. Wa e tshwara, wa e Le tshwara. tsamayeng. O ska tswallela ke. Le tsamaye. Jikang bo, jikang, jikang alo. Ka kopela, re tsamaya. Jikang, eh. Ka kopela, re itse ka o rata, man. O rata mang? Wena, ka o rata. Hai, o itshenyetsa O rata, o nako. O bitse ka go itshenyetsa nako, ye. Wa nka bitsa batho fela so. Ah, o ba bile teng, wa bona no dlala. O Ke tlhoka nahana ka o dlala thuso. wena, eh. A nke nna ka palelwa ka mokgwa o buang ka palelwa ke Ene re mo thusitse, sheba A se mo ba re nthusitse. Thusa eng? Wa tshwana ke bolelle hae mos. Ka kopela. Hai. Se kopela ya Wa sala. e tla. Hai ke ya kae? O tlo kenya leqiqi le lengwe ka mo matsweleng, like a be 4 5 ka mo, like o be style se o be le Indian like e tla. Ke tsamaele seta. A ke tsamaele seta ke phone. Sete. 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 Ka kopela. Sete. Seta jang? O tlile le batho ba di-camera mo banyana ba isa ka di-camera. Mo, ba Ba isa ka di-camera batho bao. Bona nna o sontse ke sa itse. O nna Anyways, motho wa Ke wena motho wa ka o shile. mona. Anyways, o O kae shile. yena motho wa ka? motho o teng motho wa ka. O kae yena motho wa O teng motho wa ka. A re ye. Wena o jisa teng. O tlo bolaya motho, o tlo bolaya ke ditsela. Ha o bolaile o bolaile. Ba sa molaetse wena. Ha mpolaya, ke tla molaetse wena. Babe. Babe. Ashi babu. Ai a. Ba buile. Etso, wa sotho le batho bao tane. Ah, Ba ba ntsa teng na le wena. Baby, ba Ka ile dile ngwanyana. Ka dile ngwanyana. Ba re ka go botsa. Ba re ba tsamaya no so. Ba ya dating. Ga tla re tlo botsa gore ba tsamaya. O Eh, ha ba tsamaya, ha ba tsamaya, O re o zo khutla Ha ba tsamaya. after ba tomorrow, after ba fetsa o monyokone. Eh, se wena ba tsamaya. Wa O re a re tsamaya. tsamaye, a re tsamaye. Hey babe, a ke tsamaye le wena. Ke sala le wena. O re a re tsamaye. A tsamaya. Ke sala le wena fa mohatsaka. So solution ke ngale so. Ha ke na le go sala. Wa a sa le ngwanyana. A rata sa rata. A sa Hey, baby a ka tsamaye utlwa. A ke tsamaye. a sa le motho. Ke sala le wena motho wa ka. A se yo ga tsamaya. Ene batho ba di-camera ba marete ba tsamaye mo jarateng, bo tsamaya lona le marete. Baby ko ba batho ba pila pila. Ko ba batho ba tshwara baby, tshwara. Eh, boss wa Ko ba batho ba baby. Tsamaya le marete futhi tag masepa lona. Just this baby ko ba batho ba ko ba baby. Ba ko ba motho wa ka. Ba ko ba miskat. Baby ko ba batho ba. Ba ko be. Ba ko ba bo ba tswa mo jarateng, ba tswa mo jarateng. Le wena tshwara motho. Baby ba ko be. Bo mathata, that's it. Wa o rata, that's it. O tsebe taba eo. Nna ke morate, nna ko rate. Mara tjhelete Ne ko rata la tjhelete ya hao fela. O rata tjhelete. O tlo o nyaka ho fa tjhelete ya re sa. Hai, ke sharp. Tla o fa ntho ya o e ratang tjhelete. Ke sharp ka yona. Baby o palla go koba motho. Eh, boss wa ka. A re tsamaye. Tsamayang ba botse. Ba kobe, ba kobe, futhi theke mo jarateng, futhi ba kobe baby. Le bua ka. Ke masepa dilo tsa di-camera tse. Baby ko ba batho ba. Kgale ke O bula ke itshwaretse ntho eo mo letsogong, o itshwaretse Eh, my sister. Kopela letsweleng sa go. La utlwa ga a tsosiwa ka. Letsweleng sa Ha go. e one fela kopa hore a tswe hanyane ke bue le wena 2 minutes. Kopela bolelle bona. Ka wa bona Eh, mpakela baby, ke ma. bolelele ausi yo he. Ya, tsena le bolelle na. Okay. Ha o nyaka ho ya dating le re. Hai, ha Why? ke. Wa o kopa mos. Hobane ke shiya motho a ka le mang? Like angithi uthe uzobuya kusasa. O Nka se khone. O etse di-round tsa mafelelo a o fe. Le ena? Ee. A sa khone? Ausi. A khone. Ha itse ka mokgwa nna ke batla O nyaka ho motho. robala today o jele kota. Ya, e tshwenye. Kota 12 rand. Ya. No ya reko mama hase. Ha ho tshwenye. Ke sala le motho wa ka 12 rand. A ke wa re bjang? Mr 12 rand. O mo utlwile mo. A na le apache, a na le apache, Mr 12 rand. A na le apache. A na le apache. Bela marete. Jwanong o tlo thola Ngwana, kae? ke tsamaye ke Tjhelete ya apache. O tloya madeseng. Ooh, mara o tlola motho a shi o mo nice o nyaka ho isa dating. Hai, ke tsamaye le motho. O etsang ka la tla. Ka tsipiri tsa. O etsang? Ke tsana ngwana no wa. O etsang? Re mo lwele he ngwana. O etsang? Re rapalla, re mo lwele. No, sa tlola tsipana. La tsa tsipi. Ke nka go bona ka motho ka motshaba mfana. Baby, molate bontsha ga motshabe, molate. Molate motho wa ka. Ntsam. Ba se le ngwana. Ntsam ngwana. Ntsam ngwana. Ntsam. O se ntele ngwana. Ke mo brasa na ke Tracy. Ba se ntele ngwana. Mara wa bona gore wa re balla ngwana a nyaka ho tsamaya re ye ho Le tsamayeng mo jarateng mo. Le tsamaye le re kentshitse matlho a batho bonang. Le tsamayeng ka di-camera tsa lona. Baby. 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 Tobo, tobo. Tobo ne sete. Tobo sete ji ka tu. Baby. Baby, a tsamaye le sete. Wena, wena. A di khaole le batho ba hao ba. Ona sisi. O ntlela le batho ba di-camera wena mo. O ntlela le batho ba di-camera wena. Ha o nyaka direng o sefefa nkere wena. Wena o sefefa. Ene le wena. Ha o tsebe. Le hosha la mokhalabje o thabisa khala. A re khaona ntutu. Wa nyela. Wa etsa wa itotola. Wa nyela, tloheleng man. Tloheleng ya kuseni, lona, tloheleng lona. Tshedi ke ka le betha. Ha o betha ko police station. Ke ka le betha. Nna ke ka le betha le dithunya, le dithunya. Ha o ira yana le wena. O ira yana ditaba, o reka ditaba batho wena. O reka ditaba wena, ne. Your puss. O reka ditaba wena. Your ten bone. O reka ditaba wena. Ko botse- Bona, bona, a re tla re bolele. Le bolela O ntshetsa A re bolele, ke a bolele motho. O bolelang eng le o? Ke a go bolele. Tora yena o Dora, bolela Dora, eng ke a yena? go bolele le wena man, Dora, ema pele. Tshedi, Tshedi, Tshedi. O emenyana wena, Tshedi. O tshapetse, o tshapetse. Wa itshela O tlo yena. tshwaletsa. Ke tjhelete ya ka mos. Why? Wa kae? O bua wa kae? A sefa. Tswaya. Le nna ba bolaya. No, o ntse Tswaya. Tswaya. Tswaya mpya kwena. O ntuta inyane. A le bolela no. Ke tla Eh, o tsebe. Wena o O tsebe. Wena o Ke nna. O rapile ngwana motho. O rapile ngwana. Style ditaba tse tsa motho o re bolele tse fe. 2 years back. Wa lona le Wa Ke na le lona. AIDS. For Eh, eng? ke rapile ngwana kwa eno. Ngwana. Wa utlwa yanong. Ha esale last time o itse ke ngwana kwa heno, hona e se le ngwanaka yanong. Ke re ngwana ho monyane. Wa sa police station wena. A ke re ho kganne ke. Ke kganne nna. Eh, o kganne. Wa bona hore wa hafa, o bolele Ke style ke. O bolele tsa ho hafa. Ke O bolele tsa ho style. hafa. Ke style. Eh, tsa skipa ya sa bofela. Ka o shapa. Tshedi, ke tlo kgobatsa. Tshedi, ke tlo kgobatsa. No, o shapa basadi tate. O shapa basadi. Ke monna ke a mmolaya, o sefefe mos. Tlohela motho. Sorry ke tsamaye. Sala le ena. Sala sala le ena. Oh, a ke na marago, a ke re nna. A ke na marago. Tsamaya. Kwakhe. Why uzosala endlini yabantwana? Ah, a ke na marago, a ke Motho. A ke na Wena marago. o tsamaya, wena o so bolela maaka. Why I'm replaced? So bolela maaka e nngwe, wa utlwa motho o reng? Fresh. Ke sa ko botse hore motho a sa nnyaka. Ke sa ko botse hore motho a sa nnyaka. Eh, a re ba thampe. A re ba thampe. Tswaya. O betha mang? Tswaya. A re boleleng. Kgopela salwa. Tlaya mpya kwena. Eh baba. Tlaya. Ke mang ntate? Tlaya. Ha ke so. Ke tjhabu tjhaba tjhaba Ke ngu. tlo nkopisa tlhoho pela pele. A re ye Ke tlo nkopisa tlhoho lona. A re ye. Ke a hana, Tshedi. O tla ba ke khala. Mara o bolela masepa, mara. Ntsuna he tjho mo re boelane ge. Mara o bolela masepa, Tshedi. O bolela masepa, Tshedi. Haowa ke monnaka. Ke monna hae, ba nyaka ho lokisa dilo. Wena why o nyaka ho lwana? Eh, a ke re o dlala ka wena. Ba na le 9 years. Ko police station, ke le ka kholo ke. O mpolaitela ntšhentšhe. Mara why wena o ira so? Ba dlala ka wena, sestopo ke re ke o Angitshela ba ba kuphi mane. Tommy ba ba kuphi mane. No, ke nngwe tsa ba hao. Manyana, wena o se ka tsela taba tse, tlohela Tshedi. Eh, o nyaka eng? Nna ke tlo bolela le Tshedi, nna wena o se ka wa rema pele. Ke tlo bolela A re Tshedi. sone. Tshedi, Why wena o tswala? O itse nna ke rapile ngwana ko heno pele. Wena no se le ngwanaka, o se le ngwanaka. Ke kopela E tlo o ntse a yang mara. Ke kopela E lo maitshwarelo. ntlisetsa batho ba di-camera veve. O nyaka direng? Wena o ntse a yang mara. Ke kopela maitshwarelo se se ke direng. Ko batha ke sedutla se se kana kana. Eh, le wena ungayingeni indaba yethu. No, mina ngifuna ukuyilungisa. Efana nani? Oh, emenyana wena. Wena o botsa, o botsa. Wa ijika yanong. Ke monnaka motho. Dora. Dora. Anke go uja le tjhelete ya hae. No, ke. Eh, ma ntshetse nako, ntshetse nako. Tseyong. Wena sa mpotse nnete, nna ke sethuba malapa. Wena sa mpotse nnete. O sethuba malapa, wa bona wena. Ha ke itse hore mosadi a Angishayibona indlu bayakhile wena ucanga usiya Oh, wena o sule ka tsela mo Robala. Oh, ushonile wena wangena. Bakadlala ngawo nawo ke uThidi. Ka mo replace. Wena. Ha ona nnete wena. Ya eng yana? O moholo mara ana tlhaloganyo. A ne ke boditse re tlo bolela. Ke itse ke re tlo bolela mara why wena o le forward? O utlwa ka batho le wena O tla gobatsa motho wa ka mose wena mo ntlong ya ka. Wena o utlwa ka batho. Tota wena o utlwa ka batho wena tota. O maka wena. Thipa ele kae kante? O tsere dithipa, o phela tshwere thipa sose. O phela tshwere thipa, kae thipa ele? Eh, o tlhakelela ko mojaibo. Ke yo Thipa ele kae? Wa yo Thipa ele kae? Kana wena o Ke a sola nna. Wena o solela ko tšhelete. Wa mplanta. A ke re ha mphe tjhelete. Motho wa mplanta. Ha o mphe tjhelete. O la latela di. Ha o mphe tjhelete. Ke ngwana ko habo. La tuni tsa ka pele ya manyana mantora. Gore ke tlo gobatsa toro. Toro ke tlo gobatsa toro. Eh, o ipaketse. Toro ke tlo gobatsa ka ilo titan tora. Toro ke tlo isa tronkong. Nka stela sa ho nna. Ke stela sa ho. Ka ntse tsene ke eng? Ke stela sa ho. Ke stela sa ho. O mo file monate, a ke re ntho tsa hore monate. Sa bolela masepa wena. O di Oh, ke bua masepa nna. Ke bua masepa nna. Kanya nna. O tlhako bjale o Wena o khona, wena o khona. O tella nna wena. Uthe ushonile uthini Eh, o tella nna. O eme kae wena pila pila wena? O nkwatisitse Tora ba- ko boditse tora ke tlo bolela tora. Tora ko boditse ke tlo bolela nna le wena. Toro o senyetsa jwang nako ke rona o ja tjhelete ya hae. Go bontsha. O nkwatisitse. Bona boduku ba ka bao. O ntshenyetsa nako Boduku ba ka bao, ka lebaka la go bo. Wena ka ba Patella limala. wena. Ka re lebaka la go bo. Nka ba limala wena. Boduku bawa. Wa buma. O bolela le ntshontsho wena. Ei, se feditse ka nna. Motho Ka lebaka la go. motho o nna AIDS. Ke dutsa gore ke na le AIDS gore ke kgone ho robala. Ke bereka bima sokolang piti. Bona maragonyana. Ke bereka bima sokolang piti. Ke bereka. Bona maragonyana. Wa bereka kolang piti. Bo. Mara tjhelete ha o isa kae wena? Wa e batla hore ke o fe yona. Ke support-a bana ba ka le nna. Hona taba, O man. support-a bana ba O support-a ka batho ko ba ka, dithabeneng. wena. O support-a ka batho ba Seso ka. sefefe sa mokgala. Jolo no tsamaya wena Skyla jolo no kwena. tsamaya le ena maloba no no mpotsa. Jolo nna. Ya, o tsamaya Jolo ke bereka le ene. O thole nna ke bereka le ena o. O maka re nkore ko thabeneng. O Skyla tlile ko kwena. thabeneng le bereka ko thabeneng. Le bereka ko thabeneng. Ko kae? Le bereka ko kae? Dora ba botse Dora. Gore o fitlhe mo. O kwenzeni Toro go buisa mabele baba? O nkwisitse ba. Uthini Ha wele, pho. Uyadelela uthini. Ha fetsa mpha AIDS ba. Mara wa no pressa kahle kahle. Eh, a ke pressa ke wena o thomileng. Ene wena o latile batho ba di-camera ba batla mo. Ah, ah, batho ba di anke go wena wa fefa. Ana nnete wena. Ngamana manyana wena man. Dora o yemenyana Dora. Dora. Dora o yemenyana. No mo ja Toro no wa ema. O ya manyana for eng? No mo ja mas Toro ana le tata. Ka baka la mang? A ke Yena wa beta. Botsa yena o. Ene o wa botsa. So wena o abusa Tshidi. Oe, wa buisa. O abusa Tshidi na. Wa buisa. Why you abuse Tshidi? O bala ke Dora. Why you abuse? Sisa ko tse ding tseno ndi go tse ba robale mo ntlong. So if Ba re mosadi ha go if ba robale mo ntlong. A ba re mosadi ha go sule wena. Dora o yemenyana wena If ba Dora. robale ko ntlong. Dora o o yemenyana. Dora. Dora o Ke tlala bo ntse a ke kgathala. Ke tlo ira ntho e tsholang ka yona. Ke kgathala. Dora ntho O thola ka ntle, o thola ka ntle. O tshaba o ya ka bo. O ska ka o. O ska ka motho. O ira. O motho wa ka ke nna O tlala ka mosadi, o tlala ka nna wena. Wa sa mpotse nnete. Wa sa mpotse nnete. Ke wa tseng. Le wena o worse. Yo musuka. Thato. Potsang. Botsa monna. Potsang sefefe kwena, o musuka nto. Botsa monna. La pus. Botsa monna. Motse, ha o di polaseng. Ke motse. A ke na sepe le wena. Wena teo. Ya kwaka. La, ya motsa la matlapa yo musuka nto. Tsa bona teo. Tlaya. Tlaya. Tlaya sefefe. Ke wena sefefe. Tsa bona teo. Wena o sefefo mo. Ke tla o botsa lentswe le le sa le rateng. Le feng? O ntakela front. Ke sefefe ke ile ka robala le wena. O robale le Dora. And o rile O botsa nna. o tlhokafetse. O itseng ka tshimo. Frontal ka sose. Ke soma sose. Ushembana. Wena o tsa story sa tshidi. Ushem. A o Wena rekele. bana ba go le bola ke tlala. Eh, a o rekele. Baby. Yo pus. Yo pus. Wena. Yes, up. Wena. Yes, a fucking pus. Yo klein bode. Botsek. Yo HIV. Eta HIV. E mo clinic to hand. Yo dumb. Yo dumb thing. Yeah. Wa tonya. Ah, botsek. Yo. Dora wena o proud. Wena o mothaka. Yo pus. Ya, ka motse. Clinic tu. Clinic tu. Hi clinic tu. Wena ke tlo betha. E motho ha clinic a ye clinic-ing. Ke re wena ke tlo betha wena. A ke na O tla le ba botsa batho HIV. ke na le AIDS. Ke tlo betha. Tsamaya testa. Bana le yona O ke tlo mmetha. A ke tshabe. Baby. O rapile ngwanago. Wa nyela. Yo mmusko. Wa nyela. O tlalele batho ba di-camera. O rapile ngwanago. O rapile ngwana setlaela ko wena yo mmuskonto. Ba o tshwarisa. O tlalele batho ba di-camera. Ah, ke tla mmatla. Ha o sa mmatla. Eh, ntswaneng ka motse lona, bayang. Wena Ha re bye. ke motho wa ka Tshidi one. Tshidi ke motho wa ka one. Jess, ko Ke motho wa hao. Tshidi. O itse ko habo o. O itse ko habo, o tlwaela o. E masaka O tlwaela ona Tshidi. O sa yena, e seng wena la. E ka next. Uzamile na Isemthethweni manje. Uzamile. Bakuphi abantwana? Abantwana babuya esikolweni bathebela. Ya ye di metro. Ke ntshitse magadi, sa tlo mpotsa diet. E pratkak. Yo clean push. Sa tlo tlwaela ona Tshidi. Khiphela magadi Tshidi. Yama Bese kwayenzakalani? Ngiyabuya yamaphoyiseni. Tshidi. Ya motho. Mama. Sesizokushaya nawe ya GBV. Bemadoda osabela. Braga, braga. A re molwele wa. Braga. Braga molwele wa. Braga. Come on. A re molwele. Braga. Braga. Unungusa tsamaraisa fenseng manje. Shaya sa. Wa mo rata o. Yes. Oh no, sa mo rata. So why no jola le yena for the first Ah, now you are talking my language. Thanks. Why no jola le yena? Why no jola le yena? Unambetha. No better. Kunya go tsamaya le mantsi. Oh, wa utlwa hore nna a o no le bare ya hae, no mo betcha fela. Wa itse bothata ba tlhoka transport ke kgale ke statile ka go gata ka tsa matlo. Wa mberekisa. O ngapitsa wena. Banna yana ba ba hebile. Baby, lo wena mara baby mara. Ah! Ngwana batho. Bua. What okay, what if wa o rata? O sa nyaka ho betcha still. A ke tsebe mara nna ke sa mmatla. Why o sa matla? Couple. Hallelujah. But this is a couple. Khuluma too much. Man. Ndoda ubuyile manje. Bafana yana ba tswa ka di complex. Ba itse molata sana. Man. Club. What? I'm ngiyekeleni ndoda. Hey. Wena mo. Kole mtukwa. Just because of wena o bula dirupi fela. Mobereko wa hao ko bula dirupi fela. Ena wa senya go thola nyora ke sa mmatla. Wa no sa motho mathomong wa no sa motho hore no nna a batho a sa o nyaka ke na le motho mo. Nna bona ntse ke mo ignore, ha mfounela ka rabe di call. Mara go ignore motho doesn't mean gore wa dama. Tlamehile a be le wena di mala ke wa di slender. Cool, bona ke bya. Yeah? Excuse me. Excuse me. So bona ke ya. Sorry. Yeah? Sorry. O ha ba itse ke lo check dadi ke bona. Yeah? O ka ke hema bya. O ntheketse le chapisi bile fela le sugar ba mpethantse mo fatshe. Ke ja matlapa no. Yeah? Okay, fine. La bila sala le diamond. O nkgobatsa. That's it. Yeah, sala le yena ke re a ke go rata. Nna ke batla motho wa ka. No buya stand buya uyakuthanda omunye umntana uyakuthanda usala naye sala naye. Angithi bayakudampa ngapha angiri bawudampile kama. Le nna ke mo dampile. Shukuthi ke everyone here is single now. Yeah. Maybe njalo. Uyadumela. No. Yeah, le single baba. Baby girl. Ga ngidampa, o fetsa ngidampa ma. Ka nnete. O fetsa ngidampa. Ka nnete. Ee. O ntse ke setlhafetse yana o mpotse ke fetse o dampa. Brother. Ha even so. Ozala. Oh, ha even so. O sonthutile Zulu ngiyabonga ne. Ozala. Awuzala. La ka kwa. Wena. La ka lona ka ife. No. Awukhafisa fela akasibuki. Akasibuki. Akasibuki mfana. So abuti awusamudam. Wa munyaka no. Eba. O butse matlha mose wena. Eba. Sambona ngwana sa modlala thaka zawo. So o tlo re tlo fetsa jwang? Slender wa mushiya or sem or wa. Ke ba shiya ba botlhe. Ba shiya ba botlhe. A o sa mnyaka Slender. Se no bua le. A o sa nyaka go bua le ena. Slender bye bye. How? Just like that. How? Yebo. Mara Slender le nto engayikho right. Good boy. Tukise bafana. Tukise bafana. Tukise. Asambe baby. Good night. Love you. Peace. Ha! Couple goals. Hey bye. Itsake. O nyaka motho wa hae, o letselela motho wa hae. Slender ke motho wa hae. Nna monyoko nna monate. No. So today to say this but but go tse advice ke fana. Nke monyoko nna monate. Na ka setle motho ya ndo. Fresh. Ah, motho ya ndo nga so monyoko monate, motho ya ndo. So why bo why? Ai, ke go a o se rata sex. Ai, e seng go monyoko ni wa mnyaka. Ai kene o rata sex, a o ke sex addict. Eh mo tloheleng he, ke makoti a o koni. Sex makoti, let's go. Sex makoti le nna. Eh banna. A bona a o sex e ya hao e famous. Ba nyaka ka motamo, wa bona sex e ya hao. Abuti. Ngono lo etsa threesome once. Ba nna ke na bothata. A re khawa. Khona le mo. A re khawa. Khona le mo. Okay, sharp here. Tsamaya le nna no so outside baby. O tla founela ne. Re founela tsa classes. Tsamaya le wena baby. Oh, oh sharp mona ga la o tsikinita. Tsamaya monate ne. Ko dampile abuti. Oh. Dampile wena. Ejo. A ke sa o batla. A sa mpatla. Abuti. Abuti. A o se mbetsa ka mokgwa. No ngata man. Mo tla. A ka rutla o betsa hape o tlo etsa jwang? O tlo kgutlela ko yena. Why? Jo. Ona. Osho. Osho. Nna ka motho. Le ja di-chapisi je tsa ranta. Wang betsa mfe yona monate. So di-chapisi tsa ranta. Ke mo ka teng bona. O mo ratela chapisi tsa ranta. Chapisi tsa ranta mara a o chapisi tsa ranta. So bad understand o so bad e fedile. Nka go fa 5000. A ke batla. Wena a o batla. Ke sharp le motho wa ka. O batla chapisi ya ranta e o jang. O dula 5000. Yes. O palla go mobile phone airtime. Yona. E bo 5000. O mo go tlo tlhapa he. Ine yona bothata baby. Mo go tlo tlhapa ne. Seke sa sonke namhlanje. A tlhapi a o sekela why o ra tlhapi. Bo ke tla mo thutsho tlhapo wena ke tla mmata. Wa nkga. Wena ke tla mmata le itse ke tlo teacher. Wa ntlhalohanya. Ke bona masepa ke tlhape nna. Mang a tlhape? Ushe mina ka tlhapa. O maswa, o maditshila. Mang o ditshila? A nna ke sekolo tlhe. O itse o tlhapa. Nna ba o bitsa ex. O lwa le wena ke eng o feel ka ra o tlhapa yana why all? Why o itse o tlhapa why all? Wena o itse o tlhapa why all? Yeah. O ra o tlhape dani wa bo a lo wena jo. Ne ke tshiketsa nako fela. Ka tshameka ma. A o sa tlhape? Ha ke a tlhapa nna. No se ya ka go. O ra hore motho a ka robala le wena days and then a ra o sa tlhapa at the end of the days. A se fa wa a real. Ha na go ba le nana sa wena kwa go ba le nana sa utlwe motho wa a mpotsa no. A sambolo wena why all wa khanti wa itse wa tlhapa batho busy wa lo. Ora eh nya ka tlhapa. O itse o tlhapa di dimala ke re o itse o tlhapa. Ba o itse wena o mo malobanyana. Ke banna ke mo malobanyana mo. O sha bona le sebaka se se ka le motho wa wena he. If wena o re ke motho wa. 6 months. Okay, 6 months abuti. Mo 6 Wena o na le sharp, nako e mo kanang? 6 months e hone. Mo 6 months e ho mpalle 2 months hape modimo wa ntlhaloganya. Wena o na le 8 months. Ke ikutswa le ena, wa ntlhaloganya. Nna ne ke ikutswa le ena wa bona. 2 months ha zanka ikutswa le ena, ke ikutswa like 2 months ne ke mmitse, 6 months ke mo wa ntlhaloganya. Ka mantswe a mang e shas a skis but So wena zanga wa bona selo wena. Ai. O mmona bjang a tla fela one day. One day wa ntlhaloganya. Ka monana fetsa o Fela. bua. That is why. Gape wena Hodima maswe. As long as o modimo maswe but wena no gitla wena no gitla mona mosong wa boshigo bo tlo tswa mona. O montsha di love bite a tla mpontsha bona diamond a itse o ntsha love bite. Ba re swa. Wa gafa o nyanye mang ga tlhapi. Wa gafa. Na o nyanya mo ntsha di love bite after ra o tlhapi. Wa A sa gafa. utlwe ra tlhapi. Ne o utlwa motso O feditse letswai la mo o ntse o le bintsho ntsha di love bite mo. Tlhapi nna. Wa Tlhapiwi ka mang wa nkhiwa ka makhelwane etsa bang ka. Braga. Ah. Mo ka ba nkhiwa. O e bone le wena, o e bone. Nna ne. Ifoni yakho lana. Ushiya ifoni yakho la. Awungeni la. Awungeni la. Ungafuni ukuthi ngikushaya awungeni la. Yeah. Ungazongena kanje la wena. Yenzani Joe? Yana into eniyenzayo lana. Thola nina. Oh, ujwayele ukungena. Ngijwayela la wena. Ngijwayela kami. Nami akuphethe yini? Ngeke, ngeke, ngeke. Hawu, angiyeke le. Yeah. Mahlona. Wena ubona ukuthi inkinga le yini okwenza ukuthi ufebe? Yini yenza ukuthi ufebe? Usho ushilo sisichazile. Yini? Yini? Ayisho kuchazile ukuthi into Mayangasatisfy yiyo nje kuphela. Yebo, yenza kanjani? Ukondlela abantwana akabalekanga. Akhe naye kodwa Akabalekanga, manje uhlulwa yini ukuzibamba? Yo, hayibo, hayi makaphume kimi yo. Hayi makaphume Mahlonana. Ngenzela yonke into. Kumele uphume la kwami. Kumele uphumile la kwami. La kwami kumele uphumile Mahlonana. Akunandaba ngizohamba Kumele uphumile la kwami Mahlonana. Ngizozibona ukuthi Kumele ngiyakuphi, uphumile. ngizozibona. Ngiyazibona, Ngizozibona ngizibona. ngumfazi ngimdala nginabantwana vele ngizozibona ukuthi uphuma kanjani. Manje ubehave kanje vele. Ubehave kanjani? Every day ibehave. Ibehave yami, uzela ibehave yami, uzela inkinga zakabhuti. Ufebe endlini mama akakufuni. Manje bekayenza kanjani? Umkhonyana wami lo. Umkhonyana wami lo. Umkhonyana wami lo ayikho into angayenzi la endlini uyenza yonke into. UMahlonana udakwa ukubusa lo mntana abantu lo uyenza yonke into la. Umkhonyana wami lo. Anyeke Manje Mahlonana uhlulwa yini ukwendlela Wena umama? mama ungena kuphi? Ungena kuphi endabeni zethu? Ungena kuphi? Ngiyangena, ngiyangena. Ngena kahle, Mahlonana. Asindaba zami. Ezakho zikuhlulele ebusheni bakho. Ungena kuphi endabeni zami nomuntu? Mahlonana utshela mina kanjalo kwami. Utshela kwami. Eh Mahlonana hamba kwami. Yo, angizohamba. Usale nento yakho. Hamba, hamba. Yo, angikhalela amafa phela mina. Sala nento yakho. Sala. Behave kanje every day. Kanjani every day? Behave kaso. Hayi ngisiphatha kahle manje mama bangisukela Ukusukela kahle into oyenzayo. Bangisukela ngenza Manje kanjani? utshela mama ukuthi wena uzofeba. Hayibo, hayibo. Ngizophuma kwakhe usukhulumela indlela yakhe ngenza Manje kanjani? no, utshela mama ukuthi wena Hayi, ubusha bakho. Phuma nabantwana bakho Mahlonana. Ngizokushiya naye, ngisho mfuna ngizokushiya naye. Ngishiya nami. Uyakukhuza ibehave yakho Mahlonana. Ya, sisi. Khathele uhleli la. Usekimi. Uhleli mina la, uzizwa uhleli mina. Ha. Hayi yini? Wabona ukuthi Mahlonana okay lento yakho ukuthi ujole iqale nini? Qala nini? Yeah. Iqale manje 3 months ngisho ngihlukumeza ngishaya ngoba ungiphi imali. Manje wayebona. Mama ngifela imali yakhe. No, why ungahambi umbophisa? Ngiyombophisa ngiyamthanda. Uzobani uzophatha abantwana mangiyobophisa? Uyamthanda ufeba. Ushayeni. Une O egibela ifence. Uyamthanda. Awuyami, Shuthi ujwayele ukungena Nenza nani wena nale O yakho? Sajabulisana. Yini enijabulisana ngayo? Umcafazi. Ujwayele ukuthi Yo ungene sona. Mahlonana anyeke shame yezona ungikhuphulela ishukela ungikhuphulela high blood ungikhuphulela yonke into Yo, Mahlonana. hayi, yo. Mahlonana I'm done ngawe, I'm done ngawe Mahlonana. I'm done uphume la. Uhappy, Mahlonana? Uphume I'm done Mahlonana. Uyi umntwana wakhe lo. Umntwana wakho lo. Ya mntanami lo. Uphi omunye? Naba bayi-3 nababana naba. Naba bayi-3 nababana abantwana bami bosini. Wenza abantwana wena kuphela. Angibabona abekho bahle abekho clean. Yini kade nifune? Basutha ngisho yini Mahlonana nifuna ukhipha yona? umuzi wami isithunzi Yini wena. into enifuna Ukhipha umuzi yona? wami Ba-clean, isithunzi. basuthi yini? And then Into engiyenzile. Into Uyafeba. engiyenzile. Feba ngani? Angisebenzisi nix yakho sisi. Angisebenzisi nix yakho. Yo. Manje wena uhappy ngokuthi wena igaja lakho liyadlula. Mahlonana yo yo yo. Igaja lakho wena Tom right ngalo ukuthi unje. Wena lakho ugcinela Anyeke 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 anyeke. Ugcinelene Wena wawumprofita. Hayi, hayi. Yo, sisi bona ukuthi uphuma kanjani. Uze kimi ukuze kulobhuti. Bakindidile yini? Manje yini uyayifuna? Uyayifuna? Wenzani? Uyayifuna? Uyihlulwe uwe mina ngizoyenzani? Manje shut up ke. Hawu. Hawu. Ufuna zakho zokuhlula. Akusenamba ezimhlulile. Manje Manje ini sisi? Hayi, ucela uphume kimi yo. Hayi, yo. Yes sis, umuntu awathola ukuthula emhlabeni. Manje ngize ngenze kanjani? Yes sis. Yo manje uthanda bani mahlono lo baby girl lo mfana otshaka. Ngiyamthanda baby girl, ayisho isimo samanje ukuthi kenzakale ini. Ayisho mfana sijabulisana kuphela. Ngenze kanjani sisi? Ngisho ngishilo. Manje ngijolele ukuthi niyajafazana. Yo, sijabulisana kuphela. And worse ke manje awunankinga ukuthi manje ukhona ujump fence phambi komamakho. And umama uwe wenza ukuthi ngibe kanje. Sekunje manje ngenze kanjani? Sekuyimi futhi. Hayibo. Mahlona ngithe gibela la mntana. Hayibo. No, mahlona ngithe gibela la mntana na. Asangisho ukuthi ngimgibele, ngibele fuka manje uzinzwa maye wakho futhi. Hawu. Mahlona no ubreak inhliziyo ka baby daddy uphi? Ubaba mntwana. Ngokwakhe. Thabo. Yo. Thabo. Sirala. Hlawunan. Ngicela ungene, hlale phansi. Thanda lo mntana lo sho. Yini inkinga yakho? Ngiyenza yona. Oh. Njengoba ukenzeni kanti wayo ngishithele. Angikenzeli next. Ngiyenzela ngisho baby ukuthi nawe usungihlukumeza awufuni ukuthi ngiphume ngihambe ngiyojayiva awufuni ukuthi ngihambe ngiyodlala like angazi ngishithele ngalo mfana lo mfana omncane. Manje mawuyojayiva Chomono ujolela umjayiva. Angijwayele umjayiva nangijabulisa iphutha lenzekile ngiyaxolisa sithando sami baby ngiyaxolisa iphutha lenzekile mina mfana sizanga nje Mara uqedela la mahlona. Ngikuthembisa Bekuyini inkinga yakho? Sisi. No look, ngifuna uku-understand. Ekini futhi, ekini. US. Yebo. Phela kumele abantwana bami bathini ke abantwana bami bathini? Ngixolisa kuni nesithando sami ngixolisa baby. Ngixolisa. Angeke ngiphinde ngiyenze nje. Ngikucela sami, angeke ngiphinde ngiyenze nje. Iphutha ukuthi lenzekile. Sithando sami ngiyacela. Manje nje ngibombukisa ngabantu la ngaphandle uthi azizwe kanjani yena izindoda? Ngiyaxolisa sithando sami, ngiyazi ukuthi ngonile. Ayina njalo umngani umuntu wakho. Ethu yazi i-outlet uzoyibulala le outlet. Umngani umuntu wakho. Uyambona ukuthi ubethena wakho Awumnandi umuntu wakho sami. Ngenze. Cela uhambe tu. Cela uhambe. Umnandi. Cela uhambe tu. Baby, ngicela. Uyazi ukuthi ngiyakuthanda Joe. Uyazi ukuthi uyazi ukuthi yonke into. Yini inkinga? Wondla umama wakho, wondla abantwana bakho, Tommy yini? I-sex notshwala. Yonke into engithola ngiyenzela wena. Ufunani ke? Ufunani yini oyifunayo? Ngiyaxolisa baby. Abafazi shem nididekile yini? Ngiyaxolisa, ngiyazi ukuthi bengenwe yini, ngiyaxolisa sithando sami. Awazi njengoba uthi la ngaphandle wena awumfuni kanani. Ngicela sithando sami. Ngizamile ngayo yonke into mfethu ukuyenzela yonke into mfethu kanti wayenza so kanti wayo. Ngizatholela lo mfana omncane. Lo mfana lo. Ngeke, usabe usitolo kwami, ngeke. Wena futhi wena. Ngeke, ngicela uhambe. Ngisho behlala mina uphendula umdlalo ke, bye bye. Ngicela uhambe. Evaya Jo. Ngicela uhambe. Bye. Ungaphindi ubuye la. Ungaphindi ubuye, mina isitoza kwami. Baby ngiyaxolisa, ngicela sithando sami ngiyaxolisa. Mtshela iqele kuphi le ndaba? Iqale nini le ndaba le? Ngiqale nini? Phela kusekudala iqalile. Hayi mfana ngidlile yena. Hayi yena. Hayi yena. Njengoba ngena manje qeda ukushaya elinye lishisayo. Namna ngiyenzeni? Dlonon. Iqale kuphi le ndaba yakho ukuthi ujole? Yini kahle kahle kwenza ukuthi kumanje ngithi ngiyofuna imali for wena kumanje. Ngithi ngiyofuna imali for wena. Bakusayaro ungezi. Cela uhambe kanti yini inkinga yakho? Cela uhambe. Angisafuni hamba. Umoshela umuzi hamba. Yo. Kanti yini inkinga? Baby ngiyaxolisa sithando sami ngiyaxolisa. Ngiyacela sithando sami. Ngizame konke, ngizame konke. Ungixolele. Ungawari abafana abancane laba baby ngiyacela. Ngiyacela sithando sami. Ngithengela yonke into, ngize ngikhipha nemali yami mfethu ngize konke. Kanti ufunani ke? Kahle kahle yini angayenzi enough. Yini angayenzi? Uthe mude lo lwa kakhona. Okay, uzizwa kanjani izindoda umtshela lento ongitshela yona manje? Ukuthi uyena akakhoni wena lo uyakukhona. Ufuna indoda ezokukhona wena. Yakukhona le ndoda le financially. Mama ku supported, abantwana bakho ba supported. Wena nje yini inkinga yakho? Ukuthi wena ufuna ukuchafazwa kanjani? Lezi zinto ukuthi ungazikhuluma nomuntu wakho. Babe mina ngithanda ukuthi ibe kanje. Shab mhlawumbe maniyenza seyibhorile. Mara ke hlala naye phansi. Sale nalo le benten la. No, angisho awufuni ukulungisa izinto baba. Mina ngilana ngifuna nilungise izinto. Shab simkhethile ukuthi uyajola but then we can still fix izinto. La we can talk about it kube right. Ngiyamthanda phela lo Cherlo nje ngiyamthanda. Ngiyaxolisa akusikudala baby. Akusikudala iqiqi lenzeke baby. It's only 2 months to 3 months baby. 2 months. Yo mara mahlonani bengikuthembe kanje mntanami. Mama ngiyaxolisa ukuthi bengikuthembe so. Ngiyaxolisa mama ukuthi ngidisappointile askies. Yo mara mahlonono. Mahlonono mama khuzizwa kanjani? Yo mahlonono. Umthukile la ngokuthi ubusha bakho budlile yena. Ngiyaxolisa. Phambi kwendoda ekushadile. Uzokuthatha kanjani ezomfazi wakho kahle? Hayi mara mahlonono mntanami. Ngiyaxolisa guys angazi bengino yini. Manje ufuna senzeni bafo? Senza njani? Seyilungisa indaba yenu. Ngona senza njani? Ngicela ungixolele ngizozama ngakho konke kusemandleni ami ukuthi Siyazama. Samthanda. Usamthanda nizoyilungisa. So nizoya ku-therapy. Ya hayi. Ngizozama usiye khona. Makuwena uyafuna. Uzoshintsha mahlano? Ngiyathembisa baby ngizoshintsha. Uzoshintsha. Angeke uphinde ufake indoda la endlini. Engiphinde ngifune indoda ngiyacela nokuthi angaphinde angihlukumeze. Ngicela ungihlukumeze. Ngizozama ukungasakuhlukumezi mara mfethu lento yenza. Angeke uthi Angibeke isandla. uzozama. Awuzami siyayenza la endlini. Mashononi mntanami. Ngizoyenza. Mashononi. Yo. Ngicela uhloniphe uJack tu. Ngicela uhloniphe uJack no ukuthi ungabisho ukuthi uJack mangabe uyenza lezi zinto lezi yena azenzayo wena bese udecide ukuthi wena ngcono ukuthi ucheat. Usolve iproblem ma ucheat. Because awusolve iproblem ma ucheat. Okokuqala ucheata nomunye umuntu akasebenzi akana next and then ucabanga ukuthi lo muntu uzokwenzelani? Awenzeli next John. Anyeke kwenzele next. Anyeke kwenzele next. Uyasho naye ukuthi uzela ngobufana and uyidlile into uyayifuna ngakhona. Yo. Uyabona ukuthi uba nesilima la? Wo. At the end of the day shop uyazijabulisa uyazivisa lento ofuna ukuyizwa mara manje ukwenza isilima naye akakufuni. So wena noJack niyalungisa izinto zenu. uThabo uJack. Okay. Ah, jo. Lana lo. Ngixolisa baby. Ngiyaxolisa. Ngixolisa. Ngiphinde ngiyenze nje. Uyophinda. Usho. Ngisho ukuthi angiphinde ngiyenze. Mama uyamuza. Uyasithembisa? Ngimthembisa ngiphinde. Yo ungaphindi uyenze mahloni. You don't even have to tell me what. If you smoke in front of me, Lena, because you are my partner. Lena, I want to have the fun that you're having. I will smoke, definitely. Yeah, but it's not like I'm putting you Like I under even thought pressure. or I'm putting a gun on you. Ukasike. so When smart, you this try guy, to man. influence, Like, like when you try to impress motho wa hao, Oh, this guy. o dira so, o dira jwalo wa tsuba. Lena, I wouldn't mind if my boyfriend smokes sharp. Wa nroba pelo. O dlala ka bana. O montate o mokana. Mara bona ngwana la go mo tlisa bohloko jwang? Eish. E seng lethaka hao. Bana ba hao bona o tlo ba rutang ha o roba o mong pele. Ah, ke tlo zama etsa ntho e right. Papa, o mengwaga e mekae? Nako e tsamaile yona tjena. O tla etsa ntho e right neng? Ha so vile di-camera, ke etsa ntho e right. Uneminyaka emingaphi? Mina, mina 41. Ko ngwaneng 41. Thomi unangaphi? Nahana fela. 24. Sheba fela. Ene monna o Half your age. Sheba Ba fela. sheba hae. Monna o buile maka a rona le 27. O buile maka. Ah, mara Tommy, na uyitshele ngaka 27. Uzothini? Uzothini? Tommy, 27. Ah, nawe Tommy awukho serious. 27 uyayibona limi intshebe ihlangene. But ingqondo yakhe it tells me a lot guys. Angeke ngisho ukuthi umuntu ona 47 ugugile. Ingqondo yakhe iyengenza Mama ukuthi ngeke ngisho ngithande. ukuthi umude yabongeke manje. Ke ngwana nna ke mo shebile na. Motho wa ke thaka ya hao. Ali mo o na bua leshano wena o na le 45 o. O na le 45 e seng 41. E seng 41. Wa bua maka O leshano o. Ah, nna le problem ka di-dates. Right ka wena don't ever call any name. Ska sa pheta. Ah, O phone mama, mama. Manje wena Ama e ntho e etsang yona ha e right. Ke bofebe fela. At all. Ungezi. 45. Wena o monate wena. Ukuthi ngithole iminimum engaphi nomfazi wakho. Ngicabana le basadi. Ah, mfethu, eh. Angizomushilo. Isikolo And, into I just hope eziningi so I akusibi can't lapha keep up with it. But then she Nalaba takes care of bayeke. you. She's paying for your school fees. Yeah, that I appreciate. And then yes. ke more appreciate, uhamba uyovula eminye imithanga. O bontsha. Uyovula abanye amathanga. That's how you show appreciation. But angisho each and every relationship inama rough patch, right? So if you have rough patches, Dula fatshe like. so wena she's your stitch. Mina. Yeah, she's giving you stitches. Wena ma Akabuza phela. She's not, but yeah, akenzakele iphutha ukuthi. Iphutha. Hawu, uliphutha. Akasi Awuvulanga amathanga wakho kayi-1, hhayi kayi-2. 3 months yonke. Dala Ah, 3 months. Eh, Nna ntse ke sa di tsebe kaofela taba tseo. Nahan. Nna ke itshenyeditse nako ke dutse ntlong hae ntate kwa lapeng, ntate kwa lapeng. Nna ke a support ke senya ditjhelete tsa ka ka yena. Le first year ya hao. Ne ke nahana hore o hlalefile. 3 months kaofela. Hae. Yo, o na le maka. This is all o na le maka. It's just that I Ne ke didn't tell you. that's why le first year ya hao le moholo so. Ne ke nahana hore o hlalefile. O hlalefile. Nahana ngwana Khathi ka next. O itshwere hampe. Yes, sis. Why uzithatha kabi? Kabi. Uphethe kabi. Kanjalo. sister. Like yo, Uzithatha kabi like honestly. Udlala ngomama like you uyuza umama umfazi wakho uyamyuza mawuqeda uye enganeni. Uyodla imali yakhe. Na imali yami, imagine abazali bangifanda, uyeza lale nami res. Uyondliwa. Wondliwa ngapha. Wa tsela ke mo mametsitse. Ntho o ile o bona o leshano la hae. O na le maaka, dintho tse tsa hae kaofela tsa di bua ha di kopane. Hona tje o ipele o itse o na le first year because a batla ho nka ngwana batho. A na le leshano le lemo sa boitereng. Ha. Konna a re ke first year. Aibo, aibo. Go bua maka. Yes, third year. Ah, okay. Wena unamanga wena. Ah, o qetile ka rona o. O dira tse first year. Asi first year. Yo, wenza first year yakhe. Hai, hai, ntho e etsa ya hae. Ya re tla bua se fine. Ah, nako ya tsamaya o ntso bua. Nna o ntshenyeditse nako already. O ntshenyeditse nako already. Which are you doing? Ba ska re qabanisa mfethu. Ba se ke ba Uyakuxabanisa. Wena phela o kopantseng tjena. Go bua ka Wena o kopantseng. Mana. E ka be se ka wena ho hloleha ho zipa dikgoba hao. First year. Ko ratile so. Wo bua maka. Besile kude, engekho phambi kwakhe. Makangekho itsobitsobi yakho yona yiyo exabanisayo ngoba uthi angangixabanisi. Sheba ngwana le wena. Eh, le wena o bua le bana ba batho. Bana ba batho ke monyana, o moholo, o tsofetse. O monyana. So o boletse maaka. O boletse maaka. Ke so gore ke boletse maaka. O dirileng? Wa tlalela ho rona. Wa tla ho nna. Eh, ke wena. Ha o mofe. Le a thetsana, O tjhela ha o mofe. le a thetsana le le banana mo le yang sekolong. Aiyo eo. Ha le a thetsana le le bang. Aiyo eo. Hai, ha ya loka ntho But di you're etsang. spilling your body. She knows your body, but you can't be spilling what? Ah, the feelings have You to spill on vibe. her, mara wena o nyaka Ha ke a tsofala. Ke ditshwana tse di Bona ba tella mosadi wa hao. The first year, wa bona ho jola le bana. Ho jola le bana. Ba o etsitse ka tjhelete ya ka. Ba o etsitse ka tjhelete ya ka ntho ba di entseng tse. Hela. Bona rona re shapa ka di-natural hair. Wena o shapa Ka thusa ka natural hair. E tsofetse. Ka di-plastic. Grey hair. Ke tjhelete ya ka. Grey hair. Mosadi wa hao ba mo Grey hair. Ke tjhelete ya ka. Grey hair. Ka jwang ka rona. Ke tjhelete ya Grey ka. hair. Ke tjhelete ya ka. Wa bona ntho tse di etsang, o ntellisa ka bana. O ntellisa ka bana. Wa bona ntho tse di etsang. Wa di bona na dintho tse o di etsang, wa di bona, wa di bona. Ha. 7 years kaofela. Tjhelete ya ka e felletse ho wena. Ha. Ke sa bua le wena. Ela, a mo tlohele, tlohela monna ka wena, tlohela Le nna monna. ke motho wa ka. Eh, tlohela monna ka wena. Eh, mo tlohele. Ke motho wa hao wa 3 months sekolong. Eh, 7 years ke na le yena motho. Tjhelete tsa ka na tsa di spendileng wena. Tjhelete tsa ka ka di spendileng wena. Eh, ha re ya wena, ha re. Bana ba shota le ka le ka manapkin ka kwa. Why boletse maka? Tsamaya. O rile Kuma. Ikiza la. Uthe Mina O shapo ka mang jwale? O shapo ka Ushapo mang? ngobani? Ushapo You know ngobani? what? Qamba ma. Ushapo ngobani? During your first year. Why did you like what you're doing your first year? Naye hayi zonke izinto masicalo Cha, ngibuza wena, yeka yena. Angisho mina Eh, ngibuza ya, wena. unamanga. Yeka yena. Ngiyeke yena kanjani? What if naye ne-boyfriend? Ungenaphi eboyfriendini? Angisho nawe uqambe amanga wathola nawe. Wena tshela mina ukuthi yini ekwenza ukuthi wena So yena une-right first year. ukuthi ya Angisho uze ngami wena uzongibhalela bese Eh, ya ubuye uzobuza. Yokubuza udoti. Ayikho right. Waqamba amanga ukuthi wena. Wena i-right lo yenzayo. Lo yenzayo i-right. Why uqambe amanga wathi ufuna ukuyenza i-first year? Why uqamba amanga ukuthi sewenza i-first year kuwe? Hawu. I mean, izinto zimane kwenza. Mara ho tla jwang hore nna ke tseba o etsa lemo sa boraro sekolong? Maka mo ho thwe o na le ntho le Ke qala first year. selemo mama ko botse. O itse o qala le nna, it's our first year together. Eo o Qala etsa ka jwang? taba O ntso tsamaya o ja ditjhelete tsa ka nako e kaofela. Ya, eish, ngishashayile yazi. Ngoba O shashayile. Okay, selima sa hao mshayashaya. Ke ntho ya ho shashaya. So kopa Ka mantswe a mang, ka 4 years, 4 years e kaofela o no sena le yena jwalo ka hore ye ka o itse ho yena o first year, ho tjho Tjho tse dala yenza last year. And o second year ha le etsa. ho na le o mong o no ntso ya kae matsatsi a kae? O no ntso ya kae? So kholwa kanjani ukuthi Ke akekho? bontša ntho e etsang. Vele o teng. O teng man. Hayi, ungo. Usho hakanakani? Asazi phela. Yeah, 100%. Uqamba amanga too much wena. Hawu. Phela dala uyakhuluma amanga. Ngibuzise ukuthi esikoleni ngijola Phethe kabi. Yanginyanyisa, Bengijola yanginyanyisa, nawe, yanginyanyisa mina, yanginyanyisa. Sika student card. Wanginyonta. Akaswa. Ha wa tshwara. Sheba le hona ne ke kontsha tjhelete. Ke fa yena hore a yo patala dithuto tsa hae. So wena ngafika sidlala nale mali yalo mama. Usidla sonke. Uni naye lo uyakodla futhi. Mama lo investile yazi izobuyela. Ke investe bana uma ke investe bana ne ba bang. Ha ke tsa hao ha ke sa di kena tsa hao. Ha ke sa di kena. Ha ke sa di kena tsa hao. Okay. O tla sala le yena. O tla sala le yena. Student portal. Sibone phela wena uyi student. Asikho ma, sampetsana next manje ngithola. Student portal siko phone ngangere. Oh ya, iko phone ya mama. Why mara sekolo we? Kopunka ni phone wa botse. O doji sekolo wa tseba. A ke mtlhalosa phone ya kwa o dula kae? Sorry. Yo, silwa njalo ukuthi uhlalaphi futhi uyafunda u right. I make sure ukuthi u right, uyangiphoxa yena. Wena usathi uruna lemsali. Ah, eish. Now ke a bona wa no actor so ko sekolong. Ke kusajwa. O nketse setlaela. O nketse setlaela wa bukisa ngam. Nna ke ha ke sa di kena tsa hao, ke kgathetse ke wena. Ke kgathetse ke wena. Ah, mama. Ke kgathetse ke wena, ha ke sa di kena. Ha ke sa di kena. Uyabona nje le diyentseng mara. Chomi mina ngitani right ngaye. Ubhuti ngimthandile. Mara after ngibona ukuthi unomfazi uzuna nabantwana. Yo, angisemncane ukuba i step mother, right. Ngiyabonga. Ngicela producers bafo sicela ukubona i-student portal sakabhuti akaphethanga student card sifuna ukubona ukuthi uyaya nje esikolweni ngoba ngisakholwa mina unamanga yazi unamanga Kehle ngaka unamanga udlala umama udlala umntwana udla bona uma uqeda wena usibari makoti mos mhlawumbe ngaka Awungiphe ama-details wakho esikolo sibone. Awusho njalo.